Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami man banta kerna suplemen PJJ-nta tanggal 9 seh ku bas tanggal 15 Oktober tahun 2022. Alu bahan ogenta Jesaya 61 ayat 1 seh 2, bage pe tema si enggo isikapken man banta e me meritaken kebebasen. Ngerana kerna diakoni, diakonia transformatif. Perpulungen ni Tuhan, i bas diakonia transformatif enda, isingetken man banta gelahna banci kita selaku gereja, kita banci memperdayakan masyarakat gelahna ia ndarat i bas kemusilenna nari, janah lanai ia tergantung man kalak si deban. Jadi tugas gereja labo saja ngelakoken ibadah, labo saja notoken kalak sakit, labo saja menghibur orang yang sedang berduka, tapi i jenda pe iajuk kita maka kehadiran gereja banci min nampati ngawan ni perpulungen guna ndarat i bas kemusilenna nari. Jadi i jenda lit min kerjasama antara gereja ras pemerintah. Jadi judulta i datas temata e me meritaken kebebasen. Kita membawa kabar baik untuk membebaskan jemaat kita perpulungenta i bas kemusilenna nari. Jadi i jenda isingetken banta mungkin ya, uga kita banci mbebasken jemaatta i bas kemusilenna nari. Jadi, umpamana, ntah lit si bahan sada aksi i bas gerejanta, ntah si ibereken man bana umpamana, bibit ikan lele. Jadi, bibit ikan lele enda ipeliharana janah kenca enggo galang banci idayakenna, janah modal, ntah iulihken ulangi, nandangi gereja. Enda salah sada contoh. Umpamana, i bas ngasuhi ikan lele, enda labo mesera bagelah. I bas terpal pe banci ibahan, i bas drum pe banci ka ibahan. Jadi, contoh nange enda, umpamana ntah gereja nukur bibit ikan lele, kenca kari enggo berhasil lele e, iulihken modalna, sebagai ganti penukur bibit ikan ndai. Janah, pasti dia mendapatkan keuntungan, ya. Nah, adi telaten ia ngurussa, otomatis kari la mbue mate ikan enda. Kenca enggo idayaken, e banci ka da kari jadi usahana si terus-menerus. Atau banci ka nge, la iulihken modal ndai bage. Ertina itulah aksi kita, gereja genduari, lanai cukup hanya notoken perpulungen, la cukup hanya ndahi ia saja, tapi bagaimana gereja bisa nampati ekonomi jemaat. Umpamana bagi si ndai lit kin dana diakonita mari. Contoh hal si kitik, ntah situkur, bibit ikan lele ndai. Umpamana adi i taneh Karo me bage, banci ka nge ibereken, bibit kopi umpamana bagi si lit lahan, pertanianna, gelahna banci isuanna kopi. Jadi ntah banci ka da, bibit jambu umpamana, galiman bage. Jadi, e pe merga ka nge idayaken. E pe banci ka nge ibereken bibitna, bagi orang-orang yang memiliki lahan. Jadi, si la lit lahanna uga nge enda me bage. Jadi, mari kita nampati perpulungenta enda uga gelahna banci ia ndarat i bas kemusilenna nari, kita memperdayaken masyarakatta enda. Jadi, adi lit kin keahlianna umpamana, ntah ertukang ia, ya, Sisiapken mungkin sada ingan guna banci i je ia ertukang. Kehadiran gereja memfasilitasi talenta-talenta jemaat enda bage. Adi lit kin umpamana talentana dalam hal seni, ya oke, kita dorong dia i bas hal seni si ikembangkenna, ntah rende, ntah ermusik, me bage. Jadi, gereja memfasilitasi hal-hal si bagenda. Sebab engkai, erlajar kita arah kitab Jesaya 61 ayat 1 seh 2 jenda, enda ngerana kerna berita keriahen kerna pembebasen. Judulna saja pe Berita Keriahen. Engkai makana berita keriahen, seh ngerana kerna pembebasen. Kesah Tuhan si erdolat lit i babongku. Enggo ipilihNa aku lako maba berita si mehuli man kalak musil. Jadi jelas di sini ya, maba berita si mehuli man kalak musil. Engkai makana Berita Si Meriah e perlu kel isampaiken nandangi kalak si musil? Sabap bagenda, realita si genduari pe ya, adi kalak si bayak melala nge si mperhatiken ia bagela. Tapi kalak si musil jarang kal diperhatikan. E makana ketika mungkin orang banyak kurang memperhatiken kalak si musil, paling tidak gerejalah gia min perhatiken kalak si musil enda. Mediatilah min gereja nandangi kalak si musil enda, begitu. Isuruhna aku mpepalem kalak si getem pusuhna. Kehadiran gereja labo saja ndahi kalak si sakit ertoto i je, tapi pe ngasup mpepalem pusuh si getem. Kehadiran gereja sanggup membawa penghiburan. Kehadiran gereja sanggup maba pergegeh nandangi kalak si memiliki persoalan. Meritaken kebebasen man kalak si tertaban. Berita kebebasen e isampaiken nandangi kalak si tertaban, yang merasa hidupnya tertekan, yang merasa hidupna enda penuh dengan tekanan, penuh persoalen. Latih iakapna rukur. Kehadiran gereja nampati jemaat, nampati warga gereja, guna banci ndarat i bas persoalenna ndai nari. Janah kalak si bas penjara enggo banci ndarat ia. Penjara bukan saja ketika dia tinggal di jeruji besi, tapi penjara enda banci igambarken hal-hal yang membuat dia terkungkung di dalam kehidupannya. E maka adi lit kalak si kin memang susah ia secara ekonomi, labo cukup hanya itotoken. Labo cukup hanya reh saja kita, tapi uga kita banci nampati ia i bas kemusilenna e nari. Ntah kehadiran gereja mereken lapangan pekerjaan nandangi ia. Jadi genduari enggo perlu kita bekerja sama dengan pemerintah. Uga kita banci nampati temanta enda. Mungkin saja nterem tah lit denga jemaat enda cari pagi makan sore. Bagaimana gereja bisa menjawab persoalan si bagenda rupana? Maka perlu gereja kerjasama ras pemerintah, gereja kerjasama ras instansi-instansi swasta si banci menampung warga gereja untuk berpenghasilan secara tetap. Enda pandangan kami nge enda sentabi kami adi salah siakap. Tapi genduari me saatna kehadiran gereja e la cukup hanya notoken. Tapi uga kita banci nampati ia ndarat i bas persoalenna nari. Ayat 2, Isuruhna aku momokenca maka enggo seh kepe paksana Tuhan kawali bangsaNa. Janah erbalas Ia man musuh-musuhna, kerina kalak si rate ceda isuruhna aku ngapulisa. Perpulungen ni Tuhan, i bas ayat 2 enda, hari pembalasen e terjadi, ketika memang, Yesus datang kedua kali. Hukumen terakhir atas orang fasik akan terjadi pada masa kesengsaraan yang besar. E terjadi ketika Yesus datang kedua kali. Bagi si kalak-kalak si fasik denggo, ketika Yesus datang kedua kali, di situ penghakiman itu akan terjadi. Perpulungen si nikelengi Tuhan i jenda isingetken i bas kitab Jesaya enda. Isuruhna aku momokenca maka enggo seh kepe paksana Tuhan kawali bangsaNa. Sekarang waktunya kehadiran gereja juga membawa pembebasan kepada warga gereja. Tuhan kawali bangsaNa. Kerina kalak si rate ceda isuruhNa aku ngapulisa. Kehadiran gereja bagi kata kami enda la cukup hanya rende saja ku rumah kalak si musil geluhna, la cukup rende ertoto i je, tapi apa yang kita bawa ketika kita berkunjung ke rumah orang yang sedang mendapatkan persoalan-persoalan? Umpamana kemalingen ia bene kerina harta bendana, cukup nge siakap ertoto saja ku je? Cukup nge siakap rende saja ku je. Adi akap kami lang, la cukup hanya rende ras ertoto ku je. Tapi arusna min kehadiran gereja maba penampat nandangi kalak si kebenen ndai. Ntah kebakaren rumahna, kebanjiren rumahna, melala barang-barangna si ceda lanai terpake. Kehadiren gereja la cukup hanya ertoto ku je ras rende, tapi kehadiren gereja nampati temanta ndai si paksana ndatken perbeben, bage pe kalak si musil. Labo kerina kalak si musil enda erkiteken malas ia erdahin. Tapi mon-mon la kin lit modalna guna nuan-nuan, la lit jumana guna nuan-nuan, la lit inganna erdahin guna banci memenuhi kebutuhenna. Mon-mon inganna ngemo kin pe labo lit. E maka ola kita sembarangen, erkiteken malas nge ia maka musil. Erkiteken memang kin ia la ipasu-pasu Tuhan maka musil ninta. Mari dage kita selaku warga gereja, uga kita banci nampati ras mpedarat temanta e ndarat i bas kemusilenna nari. Umpamana adi lit i bas kita lapangan pekerjaan, mari siberdayaken anggota gerejanta. Ntah kita membuka laundry, me banci ia siban pegawaita me bage. Ntah mbuka fotokopi kita, banci ia siban pegawaita. Ntah mbelang jumata, banci si ia jadi, sidilo jadi serdahin tetap i bas jumata. Alu cataten, adi mbue ka idahikenna dahin e ada tambahan gaji si banci sibereken. Ola ka da sitekan ka ia erkiteken enggo ka ia menetap erdahin i bas jumata. Tapi siberekenlah gaji si mehulina bagi arusna. Enda mungkin salah sada cara kita mengeluarkan orang-orang i bas kemusilenna nari. E maka kehadiran gereja i bas masa genduari enda, mungkin dampak pandemi pe melala kal si terjadi i tengah-tengah geluhta si la bagi ukurta. Ada yang kehilangan keluarga, ada yang kehilangan pekerjaan. Ada yang memang ekonomina ndabuh erkiteken pandemi si terjadi. E maka kehadiren gereja genduari mari ras-ras kita menopang jemaat-jemaat kita yang membutuhkan pertolongan kita. Ola kari kita si nehen hanya orang-orang yang sukses ras bayak saja. Tapi apakah gereja, apakah kita masih ngenehen jemaat kita yang memang hidupnya sekarang semakin terpuruk akibat covid pandemi 19 enda? Pandemi covid-19 enda. Apakah memang hidupnya bage-bage saja, ntah semakin terpuruk dampak pandemi enda? E maka perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Mari radu ras kita, enda enggo 2 minggu kita erlajar kerna diakoni. Adi minggu si lewat kita ngerana kerna diakoni karitatif, kubereken deba, kita belajar untuk berbagi. Tapi enda kita diakoni transformatif. Meritaken kebebasan. Kebebasan apa yang kita bawa kepada jemaat kita yang memang nggeluh i bas kemusilen? Dalam hal kai nge ia sibebasken? E maka banci kita rukur sada persada, bage pe sibahanlah program i bas gerejanta. Kalau ada dana gereja kita, akap kami enda mehuli kal. Adi siprogramken tahun si reh, guna banci nampati jemaat-jemaatta, si kin memang ia secara ekonomi masih sangat terpuruk. Deba rumahna pe labo lit, pendahinna pe labo tetap. Apakah kita tidak iba melihat situasi jemaatta si bage rupana? Ola kari ia totoken si anu ndai nake mbelang utangna. Bagaimana kita bisa membantu temanta e keluar dari persoalanna e? E maka radu ras kita, ntah kai banci sibahan program i bas gerejanta, ntah membuka usaha kecil-kecilan. E maka coba genduari mari sikoordinir apa saja sebenarnya talenta yang ada dalam jemaat kita. Adi lit kin talentana umpamana ntah erbahan keripik me bage, Siberdayaken jemaat e, gelahna banci erbahan keripik ia idayakenna man banta situkur ola ka murah te tadi jemaat takal si lebe daga me bage. Ntah lit ia beluh erdakan, mantap dia kalau masak-memasak. Siberdayakenna di rumahta perpulungen banci siberdayaken. Erdakan ia. Adi uga pe kita catering kang me bage. Jadi perlu ke kita genduari memberdayakan masyarakat atau jemaat kita yang memang ekonomina lemah, gelahna banci terbantu ia ndarat i bas kemusilenna nari. Sue ras judulta jenda meritaken kebebasen, diakoni transformatif. Kehadiran gereja membawa kebebasan nandangi jemaatna. Ola kari sebalikna kehadiran gereja menambah beban kepada jemaat. Tapi saatnya sekarang kehadiran gereja membebaskan jemaat dari persoalan-persoalanna. Membebaskan jemaat i bas ukur si picet. Membebaskan jemaat i bas kearun ate kerna nakan panganna setep-tep wari. Membebaskan jemaat i bas kelatihenna rukur nangkeli kecibal kegeluhenna. Bagi kai ndai si ikataken Nabi Jesaya i jenda, maka nina, "Aku isuruh guna maumakenca maba berita kebebasen." Mari dage kita gereja. Kita selaku warga gereja, kam ras aku, i ja pe kita ringan, sibabalah lalap. Berita keriahen, berita kebebasen Dibata si nampati kita guna banci nampati temanta si deban. Dibata si ngajari kita guna banci memberdayakan jemaat kita. Janah Dibata kari si pengasup kita guna banci pe nampati teman-temanta si nggeluh i bas kiniseran. Amin.